Already? And go! Eva. Adan. Eva. Adan. Eva. Adan. Eva. Adon. Eva. Nice, nice! The winner! Grabe! Tinanong mo yung mga Shivoli Bumblebee talaga mo. Cheer na cheer talaga silang lahat. Asa na yung mga yan? Let's go! Everybody, wait lang. Dahil nanalo ka, Allen, Anthony J, kiss nyo naman si Red. Oo naman. Ano pa? Titanic! Hala! Si Anthony naman, si Anthony. Anthony, kikis ka ni Anthony. Anthony. Si Allen naman, si Allen. Allen, Allen! Ako, pick-up lines na lang para may iba naman. Sige, sige. Okay. Okay na kahit di na ako makakain ng inasal. Sure ka na? O maging kasing talino naman ni Dr. Jose Rizal. Basta matupad lang yung akin dinarasal. Masaya ako kasal. Mamang, ba't parang kinikilig ka din to? Congratulations to you.